Borpathar Police ahin pen Assam Police Day arni katalondun. Karam Festival Number Bagan pathu aklam along kepaman pon. MAC Sorbon Kumar Telenga arideng pen wheelchair lapen handicap tricycle keron pon. Phuloni along Mahatma Gandhi amahang kethek arni katalondun. Assam adangpi prekjam adim along Assam Police Day ketalon pon ason thakthaksi Karbi Anglong arlo tame talon pon. Sonsi Phre niphai 1 arni adap porphai apor malom pen Borpathar Police Station atum tame ke-ongdung aphai chetongsi tovarpi ariri armu chejeng padopon. Bangso along Borpathar Police Station a OC, Police saikhi pen danglok, VDP lapen Silonijan Auto Driver Committee lapen anparta Bornirja Auto Driver atum chetongdunsi Assam Police Day ketalon along alir alon lapen ardi pidunsi mesen pen katalon pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Deopani constituency keparlo Santipur Number Bagan Auditorium Hall along ningkan isek pen ephong Adivasi atum ajutang Karam Festival alir alon pen Phre niphai 1 arni talon pon. Sonsi jaimek ateng pen adap porphai throk ra chitim apor malom pen Adivasi Festival alama ingthur pon. Laso aphi aron atang mate methang arnam aphan kethok kejir mate kardom kardi padopon. Lasonsi methang apindeng sumpot chipindeng pen chingpi angdi angdi along kansi chingdukpon. Puthot arni kangsam apor rat amepik kepaman along aluhi sarpo aman pen Peter Dang, Deputy CEM, Adivasi Development Welfare Council, Deopani College a Principal Boson Rongphar pen chenglok manpeng kedo kethe keding atum tame chetongdun rinti. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Number Bagan Auditorium Hall along tekok tiki atum aphan panongsi wheelchair lapen handicap tricycle MAC Sorbon Kumar Telenga arideng pen ronpon. Sonsi ajak dingklui pen ke-ongdung tekok tiki mate handicap lapen disabilities atum avarsai kelongdunde atum aphan MAC Sorbon Kumar Telenga kechipaduk pensi bangso ahormu kelong rintilo pusi alanglitum ahin pen MAC Sorbon Kumar Telenga aphan choro pi pajirpon. Kadokave pangrompet pen humpli kep sose ahormu ronpon. Lapen laso keronpon along kelongdunde atum jongsi dolangli pute prapjin pen birta kepale serakji aphan than pachiniponthu. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. আজি আপোনাৰ সমষ্টি কেইটা chair, wheel chair আৰু কেইটা চাইকেল বিতৰণ কৰিছে? সৰ্বপ্ৰথমে ধন্যবাদ সকলো ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত কাৰ্বি আংলঙৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং নেতৃত্বত চলা চৰকাৰ আৰু অসমৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত চলা চৰকাৰ আৰু ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বত চলা চৰকাৰৰ দিনত আজি ৰাইজে ঘৰত চোতালত আজি বস্তু পাবলৈ সক্ষম হৈছে। আজি বহুতো বছৰ আগত এই বস্তুবিলাক দেখি পোৱা নাছিলে মানুহে, দেখে যদিও কিনিব নোৱাৰে। সেইকাৰণে আজি চৰকাৰে, মোদী চৰকাৰ সকলো সময়তে কয়, "মোদী হে তো মুমকিন হে।" আজি মানুহ ৰাইজে গম পাইছে যে সঁচাকৈ মোদী হে তো মুমকিন হে। আৰু সেই মোদীৰ দিনতে আজি এই দিব্যাংগসকলে প্ৰায় মোৰ সমষ্টিত 40খনো ওপৰত আপোনাৰ চাইকেল আৰু আপোনাৰ হুইল চেয়াৰ আৰু আপোনাৰ কাণৰে আৰু খোজ কাঢ়িব নোৱাৰা মানে ষ্টেণ্ড, এনেকুৱা ধৰণৰ বহুতো সামগ্ৰী আমি বিতৰণ কৰিব পাইছোঁ। আৰু মোৰ এই সমষ্টিত প্ৰায় 600ৰো ওপৰত দিব্যাংগসকল আছে, সেইসকলক যাতে আমি পৰিপূৰ্ণকৈ দিব পাৰোঁ, তাৰ বাবেও মই আশাবাদী। কিন্তু বৰ্তমান সময়ত যিখিনি ট্ৰিটমেণ্ট কৰিলে, সেই ট্ৰিটমেণ্ট অনুযায়ী আমাৰ চেণ্ট্ৰেলে পৰা এই বস্তুখিনি আমাৰ আহিছে। আৰু ইয়াত সৰ্বপ্ৰথমে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, CEM, Karbi Anglong autonomous council, তেখেতে বহু কষ্টৰে আজি এই বস্তুখিনি আমাৰ সফল ৰূপায়ণ দিবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ। গতিকে মই ধন্যবাদ দিওঁ সকলো ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত যাতে ময়ো ইয়াৰ সমবাসী হ'ব পালোঁ আৰু ময়ো ইয়াৰ এই ৰাইজৰ লগত যাতে মিলা প্ৰীতিৰে মই লগত থাকিব পালোঁ আৰু এই বস্তুবিলাক যাতে ৰাইজৰ কাষলৈ মই চপাই দিব সক্ষম হ'লোঁ। গতিকে মই সেই ৰাইজকো ধন্যবাদ দিওঁ যে তেওঁলোকে মোক যি দায়িত্ব দিছে, মই দায়িত্ব যাতে আখৰে আখৰে পালন কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে মোক আশীৰ্বাদ কৰক। আৰু তাৰ বাবে ৰাইজে যাতে মোক সাহস দিয়ক, তাৰ বাবে মই সকলোকে আন্তৰিক অভিনন্দন জনালোঁ আৰু আপোনালোককো। আৰু মই আকৌ কৈছোঁ যে মোদীয়ে তো মুমকিন হে, গতিকে এই বস্তুবিলাক আজি ৰাইজে, মই কোৱা কথা নহয়, এইটো ৰাইজে কোৱা কথা। অলপ আগতে ৰাইজে কৈছে যে মোদীয়ে তো মুমকিন হে, আৰু সঁচাকৈ আজি হৈ যায়। মই অলপ আগতে আপোনালোকক যিজনে এতিয়া বৰ্তমান পোৱা নাই, হয়। সেইটো মানে কেনেকৈ এপ্লাই কৰিলেহে? হয়, এইটো আচলতে কি হ'ল, আপোনাৰ 3 বছৰ মূৰে মূৰে আমাৰ এখন ট্ৰিটমেণ্ট আহে আৰু এই ট্ৰিটমেণ্টবিলাকত তেওঁলোকে সমভাগী হ'ব লাগে। আৰু সেই সময়ত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডে আছিলে, সেই সময়ত যেতিয়া ট্ৰিটমেণ্টটো আহিছিলে আৰু আমি বহুতো প্ৰচাৰ কৰিছিলোঁ, কিন্তু বহুতে অহা নাছিলে আৰু যিসকলে আহিলে তেওঁলোকে পাব, গতিকে তেওঁলোকেও পাব। আমি অনাগত দিনত তেওঁলোকৰ কাৰণেও আমি চিন্তা কৰিম। এইবিলাক যিবিলাক দিলোঁ, এইবিলাকক অলৰেডি দিলোঁৱেই, আৰু এতিয়া যিবিলাক বাকী আছে সেইবিলাকৰ লগত আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰক, সেইখিনি যাতে আমি দিবলৈ আগবাঢ়ি আহিম। গতিকে মই ধন্যবাদ ইয়াতে। Phre niphai hini arni Phuloni Congress Committee asai hem along Mahatma Gandhi ingdeng 154 amahang kethek arni pachetongdunsi talon pon. Laso talon pondet pen aphi regional party mate APHLC asong along kedodunbom arat atum che-osi Congress asong along chepokdun thulo pusi pherangke athengno than pachini pon. Laso along aluhi aman pen Khoya Sing Terang KADCC lapen Bimol Singnar General Secretary MYCC Phuloni pen chenglok ongdung song along klembang pu bangphi atum chetongdun rinti. Phuloni pen Probin Taro nangkelo birta Malong News. Gandhi Jayanti arni pen pachetongdunsi Meri Mati Mera Desh pu amei kepaman pon. Phre niphai hini arni Sarupathar Mondol Committee BJP atum pen chepatirpi ponsi Bharat adetpi kevanpi abang mate Father of Nation Mahatma Gandhi amahang kethek arni pachetongdunsi Meri Mati Mera Desh pu athepi enpon pen Amrit Kalash Yatra jaimek paman pon. Lapen laso along inghan pen kasemar atibuk along inghan thapsi tovar along armu kachejeng asai tame padopon. Sonsi MAC Kadom Terangpi amethang asai hem along pen Sarupathar arat pen armu kachejeng pangcheng ponsi Meri Mati Mera Desh, Meri Mati Mera Desh pu hangtaram pon pen armu kachejeng asai dengpon. Bangso along Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Sarupathar VDC Chairman Selarson Rongpi pen chenglok manpeng kedo kethe keding atum tame chetongdun rinti. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo birta Malong News. Karlitang Protima Killingpi amen pen Football Tournament Championship kapaman pon. Riso Chingri Sport Club atum chepatirpi ponsi Sildhorompul Jor Teron arong pathu aklam along ingdeng kethom kechok Karlitang Protima Killingpi amen pen Football Tournament Championship kepangcheng pon. Kepathu pangcheng ponpe aphrang Karlitang Protima Killingpi amohor along adon arap atum pen chardom chardi ponsi Karlitang Protima Killingpi pirthe kedobom apor ahut akai alamo ahem asor Karbi Cultural Society Central Committee along klembangphu Bimol Ronghang pen than pajirmi pon. Halapu kepathu kechengsi arni along Nura Club lapen Rasinja Club angbongsi pathu pon. Kepathu kethek muchot ajok Nura Club atum goal kethom pen chepahai pon. Bangso along manpeng alohi rat sai klembangphu Longsing Tokbi, rong asar Phantom Teron, Bimol Ronghang lapen Komol Ronghang pen chenglok adon arap atum chetongdunsi ingsamjin pen pathu pachun pon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkelo birta Malong News. Aphrangsi KAT News la Karbi Anglong Live atum abutung pen atum kevang pen nangkarju, laso aphan ke nelitum aphan choro-ilo. Laso kepathu ke pining pen kangthom choklo. Lasi Protima Killingpi neli chor amen pensi first, second, third angdenglo. Ning kangthom kechoklo. Laso si pini ke kepathu kechenglo. Komat ma Terang? Terang abang ke Rasinja Club pen Nura Club. La alangtum dorni angbongsi pini ke dak opening match ke pathu-iklo. Kehai anong-e abang 20,000, pen la jitu runners up abang ke 15,000. Alo, pen laso along best player do-i, best scorer do-i, jo laso ahin ke bipon. Lasi pining aning continue nangkangthomlo kedo, lasi pining ke kepachok aningkanlo, ningkan kethom kechoklo. Si pini ke opening ako game thulo. Lake mo pen te itum chethanlo, Rasinja Club pen Nura Club angbongsi pini dak opening game a match ke pathubom-iklo non. Nelitum theklong ateng te hako neli ta players lo, neli ta kepathubom aholo abang lo tista non jitu ketheklong ke a technique abang practice amen thekponbomlo. Ampa a field meta hako nelitum pathil kepathu a field ason an ke soselo dak, ilitum dak kesonse pen danglok pirthe a facility amokha ta hako pen prekpetlo, lasi non ilitum chingthur ponbomlo pusi neli ahin pen ke chini thulo. Kali. Li, alang ke, kejonmo ke 1959. Lasi 2007 aningkan si, okosmat thilok, apo jo. Laso akahini ke ningduk meme, biji pibom ahut thilok. A biji abang expired date, laso ason kedamtang a biji si pilongrong. Lalo. Laso pensi nelitum ke la PTE pusi, ke bisas dam. Laso expired date a biji ke LP school a master ni si klem. Hala 1981 pensi alang nangklembomlo, Okariangko pensi klembom. Konat school along tong, Sokraghat LP school alongsi 1981 pensi klemlo, 2007 aningkan si alangli, lapen dak pirthe pen chi-olo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.